La idea de terminar los baños, igual se puso el cartel, se están haciendo varias refacciones, así que el club va marchando, va despacito pero andando el barco. De lo deportivo hemos organizado una excursión para el 12 de febrero a la pieza más grande, o sea, Tararira. Pero tenemos unos inconvenientes que habíamos puesto en Laguna Las Perdices y la Laguna Las Perdices prácticamente no tiene agua. Estamos sondeando a ver qué pasa con Lobo. Y bueno, Navarro tenemos un problema, que se están haciendo los concursos en Navarro y que no tienen bote. Claro. Así que estamos a la espera a ver qué se puede hacer para lanzar el 12 de febrero. Y después se van a empezar los campeonatos que siempre hacemos de pejerrey, que comenzarán por allá, por abril, por mayo. No está la fecha confirmada, se están reuniendo los muchachos de la comisión de pesca para ver qué se puede hacer, porque la idea era de hacer 2 concursos, de los 4 concursos en una laguna, hacer 2 en el día, y después la otra fecha hacer los otros 2, si se termina, y empezar con las excursiones de pejerrey y hasta el verano, que hagamos algunas de variado. Claro. Sí. Pero esta de febrero no tiene la laguna confirmada, pero sí la fecha. Sí, la fecha sí, el 12 de febrero, pero los muchachos están trabajando y fijándose a ver qué lugar es porque esa solamente a la pieza mayor. Y lo que se quieren anotar, que tienen que venir acá al club de 18 a 20, que estoy todas las tardes yo voy, y bueno, ahí se anota. Y después, bueno, no tenemos, durante este año vamos a esperar a ver qué se nos da con la pesca, y ya las obras están trabajando para terminar.